Welcome to GTCS, Gutbank Dinka Cultural Show, The Power of Jieng. Mäth week ku luɔɔr week ëtënë në Gutbank Dinka Cultural Show yic. Jamdɛn de köölë, ee guiŋ de bɛ̈n de rɛɛc ka riääk në kakuc yiic. Ku yen ë jamë, alɔ të nɔŋ anhiëër ku anhiaar, ago rɔt cï bï dɛɛny në raan ye maan. Ka juëc abï aa thiëi, ku ë thiëi ba jäl a caar yic yïn, yeŋö ë juɔɔpde? Lëu rɔt bï kë ye nhiaar bï ya wïnde pial ke rɛɛc? Thiëc rot, yïn raan rɔt yök kï rilic, yïn raan thiekic, yïn raan nɔŋ pïïr, pïïr dui tök ye yök ke piɛth, ku ka lëu bï raan dɛ̈r bï nhiaar pïïr liu kenë raan dɛ̈ŋ, ku ke pïïrduɔ̈n ye yök ke thiekic. Akɔɔr raan dɛ̈ŋ bï ŋic, akɔɔr raan dɛ̈ŋ bï lööm, akɔɔr raan dɛ̈ŋ bï riɔ̈ɔ̈k. Ku yïn, yïn rɔt yök kë cï rot gël, ka cï raan lëu bï kaku tïŋ yic, bï ke riɔ̈ɔ̈k, bï ke lööm paandu, aye tiit apiɛth në akɔ̈l ku wɛɛr. Mïthku ku tiŋdu aye ke yök ke ke cie jam tamtam, acie jam pääc pääc, acie jam ë tam pääc, acie tai, acie cath bɛ̈ɛ̈i yic, aca keek ŋic piööc, awëlken acï lëu bï ke rɛɛc bï ke bɛ̈ɛ̈i paandu, bï aa kueer rou. Në ëmɛnë, ke bï bɛ teek nou, bï bɛ bɛ̈n paandu dï yen rɛɛc ka riääk, bï bɛ̈n ke ye mäthdu, bï bɛ̈n në riɛl, bï kɔn thiic, ku ka ye yök kë cï rot gël apiɛth. Na ca rɔt gël apiɛth, ke ŋic bï bɛ̈n a, ŋic bï bɛ̈n ë kueer rou, ŋic bï gɔl të nou, ŋic bï riɔ̈ɔ̈k këdï, ŋic bï tiaam të len bɛ̈n, ka cïï bï tiaam. Na le bɛ̈n në kakuc yiic, ke ŋic ba tiaam wudï. Na luɛɛl en, cak ka cï bɛ̈n, ke ŋic guɔ̈p. Na luɛɛl en, yak atɔ̈ kueer yic, kï ŋic kueer ben tuɔl thïn. Ŋic man cï bɛ̈n ku aŋoot wei, thiëcku rot, ye wunë ka loi rot wunë ŋic yïdë? Ye paan dɛ̈r ka loi rot paanë ŋic yïdë? Ye raan dɛ̈r kë loi rot në pïïr de raan dɛ̈r ŋic yïdë? Ye raan dɛ̈r göŋ de raan dɛ̈r tɛ̈ ŋic bei yïdë? Ye raan de kuan peei ka ke kuanë ŋic yïdë? Ye yïn ë ke gam? Ye raan ruääi? Ka ye raan ëbɛ̈n ke yï cuɛ̈ɛ̈r? Paandïtdun, të kë lëu raan bï riɔ̈ɔ̈k ëdï, ku bï raan bɛ̈l thïn ku kueer yïndï? Lëu bï ya diktor, lëu bï ya wɛl kakim, lëu bï ya abun, lëu bï ya dukuny, ka lëu bï ya raan de luɔi. Thiëëc ë këdu, ku juɔɔp ë këdu, ku pïïr ë këdu. Ku raan bï bɛ̈n në kakuc yiic ë raandu, kë bï riɔ̈ɔ̈k ë këdu. kony rot ëtök. Ca yïn leec, piŋ cïn piŋ në wën kuɔɔth ke köölë. Thank you. See you next time at GTCS, the Gut Bank Dinka Cultural Show, The Power of Jieng.